Cawsom ymateb gwych i gyfrifiad 2021. I'r swyddfa ystadegau gwladol, mae'n golygu llawer o waith gyda sawl cam i droi miliynau o ffurflennu'r cyfrifiad yn ystadegau y gallwn ni gyd ei defnyddio. I droi eich holl wybodaeth o'r cyfrifiad yn ystadegau, rydym yn ei chrynhoi, ei glanhau, ei chwblhau a'i thrawswirio, yn ogystal â sicrhau cyfrinachedd. I grynhoi'r data, rydym yn casglu ac yn sganio ymatebion papur ac yn cyfuno'r rhain yn ddiogel ac ymatebion ar-lein. Ar gyfer cyfrifiad 2021, roedd 89% o ffurflennu ar-lein, ond cawsom 2,5 filiwn o holiaduron papur o hyd. Yna, rydym yn glanhau'r data. Rydym yn cymryd gofal i wneud yn siŵr ein bod yn cyfrif am unrhyw achosion o ddyblygu, fel rhywun yn llenwi holiadur ddwywaith yn yr un cyfeiriad. Y cam nesaf yw cwblhau. Gan ddefnyddio dulliau ystadegol cydnabyddedig ac yn lluniwyd yn ofalus, rydym yn llenwi'r bylchau yn y data. Mae hyn yn sicrhau bod yr ystadegau terfynol yn cynrychioli'r boblogaeth gyfan. Mae angen i ni drawswirio ein data i wneud yn siŵr bod gennym ystadegau o ansawdd uchel. Am y tro cyntaf ar gyfer cyfrifiad 2021, gwnaethom alluogi awdurdodau lleol i weld amcamgyfrifon dros dro cyfyngedig o niferoedd y bobl yn eu hawdurdod i wirio yn erbyn gwybodaeth am y boblogaeth leol. Nid oedd yr amcamgyfrifon hyn yn cynnwys unrhyw wybodaeth bersonol. Mae'r gwiriad ychwanegol hwn yn rhoi mwy o hyder i ni yn y data, gan olygu mai dyma'r data gorau posibl. Diogelwch a chyfrinachedd eich gwybodaeth yw ein prif flaenoriaeth. Dyna pam mae'r holl ymatebion wedi ei diogelu gan y gyfraith, ac ni ellir adnabod unrhyw unigolyn yn yr ystadegau rydym yn eu cyhoeddi. Caiff y wybodaeth bersonol ar eich ffurflennu ei chadw'n ddiogel am 100 mlynedd. Mae'r ystadegau a gaiff eu cynhyrchu o'r cyfrifiad a data eraill yn helpu'r llywodraeth, awdurdodau lleol, elusennau, gwasanaethau iechyd a busnesau i gynllunio gwasanaethau yn eich ardal. Mae hyn yn helpu i greu cymdeithas sy'n gweithio'n well i chi ac i'ch cymuned.